Jadi seperti ini, yang dimana saya gerak-gerakan karakter saya sudah bergerak seperti ini ya. Kalau saya kedip pun ya bisa kedip dia. Dan kalau kalian mau bermain stumble ya tinggal kalian mainkan aja stumble. Nah, kalian tinggal main aja stumble, enak udah ketika bermain. Misalnya saya akan memainkannya. Oke, kembali lagi di Kreatif AG, di mana nih saya akan memberikan cara membuat facecam anime atau VTuber plus efek suaranya, yang dimana sekarang sudah trennya ada VTuber yang dimana itu adalah tidak ada muka kita tetapi hanya menampilkan tampilan anime ataupun karakter-karakter di kartun ya. Dan suaranya sudah berbeda juga ya, ada sih yang suaranya memang asli dari wanita, dan ada juga yang trap seperti menipu menggunakan suara laki-laki dijadikan suara wanita. Oke, langsung aja. Sebelum kalian memulai tutorial ini, maka saya sarankan kalian harus mempunyai alat ini. Yang pertama adalah sebuah webcam yang dimana untuk mengambil sensor di karakter muka kita, jadi agar gerak facecamnya itu mengikuti dengan wajah kita. Yang kedua adalah mic yang dimana untuk mengambil suara kita ketika akan dipasang di voice changernya atau perubah suara ya. Oke, langsung aja. Pertama, kalian install terlebih dahulu yaitu aplikasi bernama Steam, yang dimana nantinya kita akan menginstal aplikasi VTube Studio. Nah, jadi kalian install dulu Steamnya, dan ketika kalian sudah menginstal Steamnya, maka kalian tinggal download aja bernama VTube Studio. Kalian add game, lalu kalian browse to stream. Nah, di sini nanti kalian cari bernama VTube Studio. Nah, di sini kan ada yang free, maka kalian tinggal download aja, dan ketika sudah download maka langsung aja buka aplikasinya. Maka tampilannya sekarang seperti ini. Jadi kalau kita klik 2 kali lalu launch untuk membukanya. Oke, maka kalian akan melihat tampilan dari aplikasi VTube Studio yang dimana menampilkan karakter animenya. Di sini sudah otomatis mengikuti muka saya ya, karena diambil dari webcam yang saya letakkan di bagian depan. Saya tidak bisa menampilkan di sebelah sini karena ya webcamnya ternyata tidak bisa diambil dua aplikasi bersamaan. Jadi saya menggunakan kamera HP di depan sini. Dan di bagian karakter, di sini kalian bisa menambahkan karakter, tinggal kalian download aja di Google, cari aja yang ada free-nya. Jika kalian ingin yang premium atau untuk diri kalian sendiri, maka kalian beli aja karakter, ataupun jika bisa membuat sendiri maka itu lebih bagus. Nah, kalau di aplikasinya hanya menyediakan 5 karakter, di sini saya menggunakan Hiyori A, dimana ini sudah mengikuti gerakan saya. Jadi kalau saya bergerak seperti ini, dia sudah mengikuti gerakan saya. Nah, di sini yang perlu kalian perhatikan ketika membuka aplikasi ini, mungkin backgroundnya ada yang berbeda, maka kalian bisa mengatur di bagian foto ini. Setelah itu kalian tinggal scroll aja ke bawah, di sini ada color picker, yang dimana kalian itu bisa mengatur yaitu berwarna hijau agar bisa kalian tampilkan di green screen di OBS kalian. Nantinya kita akan gunakan OBS ya. Lalu kalian tutup aja, dan ketika sudah selesai ini maka kalian buka aja OBS. Di sini kalian harus menginstal OBS juga ya. Oke, nah jadi cara menambahkannya, pertama kalian membuat sebuah scan, lalu kalian tambahkan sebuah source, yang dimana kalian ambil aja game capture, yaitu aplikasi VTube nya kita ambil dari sini. Lalu kalian atur aja capture specific window, lalu kalian pilih windownya dan kalian pilih VTube Studio. Nah, maka akan tampil seperti ini. Nah, maka kalian akan melihat tampilan seperti ini. Lalu kalian tinggal pergi ke bagian filter, di mana kita akan mengatur bagian ini. Di sini ada yang mengganggu ya, ada menu dan karakter kecil ini cukup mengganggu. Maka kalian bisa tekan filter, lalu kalian tambahkan di bagian sini dan kalian tambahkan crop. Di sini kalian tekan OK, dan di bagian kiri dan kanan kita akan crop ya, menjadi misalnya 370, dan di bagian ini 370. Nah, setelah kalian mengcrop bagian video ini, maka kalian bisa tekan plus lagi, yang dimana kita akan menghilangkan efek background hijaunya menggunakan chroma key, yang dimana kalian tekan OK aja. Di sini otomatis dia akan menghilangkan karena kita menekan green ya. Lalu kalian close aja, dan kita bisa setting untuk karakternya di mana. Nah, lalu kita akan menambahkan game yang kalian ingin tambahkan. Misalnya saya akan bermain sebuah stumble.
kalian tambahkan aja. Kita akan membuka game terlebih dahulu. Misalnya saya menggunakan Stumble ya, paling ringan. Nah, maka sudah tampil, ini dia game Stumble saya, dan kita akan menambahkannya di OBS dengan menambahkan plus di bagian sini, di bagian source. Lalu kalian pergi ke bagian game capture, di sini kalian tekan OK. Nah, lalu kalian ambil capture specific window dan kalian ambil Stumble-nya. OK. Nah, jadi secara otomatis dia akan menampilkan game kita dan karakter kita di bagian sini. Kita tutup gembok aja biar kita tidak setting-setting. Jadi kalian tinggal mainkan seperti ini, maka akan tampil seperti ini. Tinggal kita merubah satu langkah lagi, yaitu untuk merubah suaranya saya menjadi wanita ya. Di sini saya menggunakan aplikasi bernama. Nah, untuk merubah suaranya maka kalian tinggal download aja, yaitu Crown Voice Changer, yang dimana kalian bisa download di bagian sini. Nanti linknya akan saya taruh di link deskripsi biar kalian download aja ya. Nah, lalu kalian install aja seperti biasanya. Kita akan membuka voice changernya ya. Nah, di sini ada pilihan yang dimana kalian bisa menekan female pitch yang dimana bisa menjadi suara wanita. Sayangnya aplikasi ini tidak terlalu sempurna ya. Memang kalau kalian inginnya sempurna mungkin bisa bayar yang premium dan sebagainya. Di sini jadi tidak terlalu bisa merubah kita sebagai wanita gitu. Hanya menambahkan dikit gitu. Jadi tidak bisa sempurna banget. Dan jika kalian ingin mengatur dengan sempurna banget, mungkin kalian bisa mengatur di bagian pitch dan efek mixer ya. Di sini kalian atur secara manual. Ketika kalian memang sudah bisa mengaturnya, maka mungkin suara kalian bisa dikatakan 50% bisa berubah menjadi wanita. Nah, langsung aja kalian tekan aja female pitch, maka dia akan langsung tampil suara wanita. Tinggal kalian setting di bagian sini, dan di bagian OBS kalian juga setting. Nah, pertama kalian masuk aja ke bagian setting, lalu kalian pergi ke bagian audio. Di sini kalian tekan yaitu desktop audio, pilih yang speaker, dan di bagian mic-nya kalian pilih yang BM900. Oke. Nah, setelah itu kalian tekan apply, di sini bagian apply kalian tekan. Oke. Nah, maka suara kita akan otomatis berubah, dan kita akan coba suara wanita saya sudah masuk apa tidak ya. Oke, di bagian sudah saya tekan, seharusnya sudah berubah menjadi suara wanita. Oke, nah jadi ini suara saya ketika saya tambahkan efek suara wanita. Jika saya matikan. Nah, jadi ini suara saya aslinya seperti ini. Jika saya ganti lagi. Nah, jadi efeknya seperti ini suaranya. Nah, jadi memang efek ini tidak bisa 100% merubah kalian suaranya seperti wanita sesungguhnya ya. Memang yang terbaik adalah kalian mengundang member wanita ataupun saudara atau teman wanita kalian untuk menjadi VTubernya ya. Jadi tanpa menggunakan aplikasi tambahan, memang murni suaranya memang punya wanita secara otomatis. Oke, di sini saya akan mengetes untuk menggunakan suara ini ketika bermain OBS. Oke, nah jadi di sini saya sudah mencoba menggunakan OBS. Saya tambahkan karakter facecam anime atau VTuber dan bermain Stumble. Jadi seperti ini, yang dimana saya gerak-gerakan karakter saya sudah bergerak seperti ini ya. Kalau saya kedip pun ya bisa kedip dia. Dan kalau kalian mau bermain Stumble ya tinggal kalian mainkan aja Stumble. Nah, kalian tinggal main aja Stumble. Enak udah ketika bermain. Misalnya saya akan memainkannya. Nah, jadi itu dia cara membuat facecam anime ataupun VTuber plus efek suaranya. Jika ada kesalahan dalam video saya dan perkara mohon maaf. Dan jika kalian punya sebuah pertanyaan atau permintaan sebuah tips, cara dan tutorial, kalian akan saja komentar di sini. Ya, terima kasih telah menonton video saya dan jangan lupa subscribe ya.